Mbwenu ebi n'ebyoma by'abairaguju kandi mbwenu abajungu nka ntakubareeba aha kwonka mbwenu ebyoma n'ebyaitu twena n'abantu abarikukoresa obuheereza obu. Mutusaasireho twarabanisibwamu kwonka reka tugumizemu na n'ekicweka ekyatsigaire ekya puroguraamu yaitu ey'eishengyero obutoosha buri rwakataano kuruga shaaha ishatu mpaka shaaha itaano z'ekiro. Omutebeekanisa ndi Boaz Tumwesigye. Erizooba twataahiise Omwami Turinawe John naahagira NRM. Tayiise Omwami Ali Mutabazi n'owa nrm hamwe na Arinaitwe Godfrey Kyeguvara n'owa nrm. Omwami omwe n'owa FDC yaagira ebyamutwara tiyabaasa kukugira naitwe puroguraamu. Gody tutakarugyire aha mbeho, waaba nootugambira ngu nrm eriyo neeyoreka ngu ahu erikuza neehamanya kwonka waine concerns ibiri, emwe for how long? Nekutwara mwanya ki abantu kubakumira omu karuuru kubahereza amatsiko agu wagira ngu tigaine bijuma? Ekyakabiri, wanobuuza ngu eki nikiyamba kita omunyeihanga? Maybe ku twakutandikira aho. Yebare moderator Boaz n'abakutureeba Sky TV. Na Radio 5. Na Radio 5. Mwebare munonga kandi mutusaasireho kakye ahabwa Ebyarabamu. ebyarabamu. Boaz n'abarikutureeba tutakarugira aha mbeho nangye nimbuuza of course nangye ningamba oku itwe nk'aba NRM oku tushemereirwe. Tushemereirwe kugira ngu titwine biine ebikutarabaanisamu. Kwonka ngira nti egi ezi strategies ezi turiyo nitukozesa, ey'okubanza ey'okukuumira abantu omu mpiita nari omu mashemererwa ga politics, Omu kacaca. Omu kacaca ka politics kugira ngu omuntu ku araana nituruga omu karuuru then haije akandi kantu kasya then nako katwara abantu ebiteekateeko then nikiija kuherera nkahi? Ku ryakuba eizooba nk'oku bagamba ngu ku bwakuseesera ebitaseesera, really egi gavumenti ow'ekitiinisa President Museveni twashanga atari mubwebembezi, nrm guma omu bwebembezi nari nrm egyenda na President Museveni. Ekyakabiri egi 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 circus really niyo erikuhereza. Circus niyo enkora. Maybe ogyete enkora. Egyo enkora. Circus n'ekigambo kihango. Egyo enkora. Egyo enkora really neija ehitsye abantu obuheereza because turugire kurahira last year hati again tihakahweire mwaka n'ekicweka twagiire omu kagugumu nari shi omu kajaja kaingi k'eby'obutegyeki titufokasingire Tituriyo amaisho titugateire aha buheereza obu twarahiire kuheereza abantu. Kwonka eshaaha egi twagatyamurayo twatandika kugareebesa aha 2026. Kwonka ebi byona tibikundaaza aha kiro ahabw'okuba nimanya ngu niyo emihanda yaitu ya nrm ei twosire nitukozesa kandi etuyamba kuhitsya emyaka 37 omu buheereza. Niyo emihanda emwe etuyambire okuteera ebindi biina. Ebya opposition so nigwo muhanda gumwe ogutureteire because hati noreeba tukagiraho crisis y'eby'entaasya, tukagiraho okucumbagira kw'entaasya y'eihanga okwaretsirwe covid, okwaretsirwe akaruuru akutwarabiireho aha pressure akazito so eihanga ryashoza munonga. Hati eshaaha egi titwine sente z'okuhitsya abantu obuheereza, okukora emirimo y'okuhitsya abantu obuheereza. So okwenda ngu abantu barekye kuguma nibatushaba nari shi nibadimandinga munonga obuheereza, nooreetayo ki ekyakubaasa kuhugura? Waagira ngu waagira ngu obuheereza bw'abantu tiburiyo nibukorwa, abariyo nibahinguza endorsements n'abantu nka ba John. Abo ni party functionaries kwonka hariho abakozi ba gavumenti hariho abo baine budget hariho ba minisita hariho baahi twine manifesto y'okuta omu nkora twine budget z'oku implementinga obuheereza bukaba buriyo nibukorwa kandi ijo president abaire nayigura border post yaitu na Congo iwe waaba nogira ngu tihariho obuheereza buriyo nibukorwa abantu iwe notuura hi? Yebare Boaz n'abarikutureeba n'abatuhurira aha Radio 5. N'abakutureeba aha Sky TV. Eky'okubanza, omu structure za omu structure za gavumenti, waaza kureeba nk'abantu abariyo nibendosinga Ow'ekitiinisa Museveni, abaingi ni ba ministers. Ba ministers bari omu bwebembezi. Ba ministers baine obwoba obw'okumanya ngu egi gavumenti ku yaakubasaho kuhinduka, Nikyo kwenda nibakozesa n'amaani maingi berarikirire ow'ekitiinisa Gen Muhoozi because baine amatsiko g'okumanya ngu Gen Muhoozi yaija omu bwebembezi obu abantu abaingi abakuru oihireho ba John nibo baakubaasa kukora omu gavumenti eya Gen Muhoozi. Kwonka abandi ba ministers abu turikureeba Kahinda Otafiire n'abandi abo chances z'okukorera omu gavumenti ensya nizibaasa kuba nkye munonga. N'ahabw'ekyo nibateekwa kukozesa amaani mahango. Nibateekwa kukozesa obwengye bwingi. Hati iwe ekirikukugyema kuba ori owa Muhoozi niki? Ekirikungyema. Naiwe noonda otandike na gavumenti ensya? Ekirikungyema ni. Noonda obe oriho aha izooba ry'okubanza gavumenti ekurahira? Ekirikungyema n'ebintu nka bishatu. Eky'okubanza, ninsaasibwa muvumenti yangye. Wangye. Ekirikungyema ninsaasibwa muvumenti yangye because abo bari omu kutaasa. Omuntu ku aba naataasya aba naahendera ekintu. Kwonka ku waataasya, waataasya ente zigutsi, waahinga omuzi guhikire, nrm egi ei twareetsire, abo abaagireetsire abarikwegamba ngu nibo baagitandikire, ku baaza kuruga omu bwebembezi baarugamu bahikize eki abantu okuheereza. Abantu bari satisfied na party yaitu. Ekyakabiri ekirikungyema okuhagira Muhoozi, N'okumanya ngu ku nda ninkunda Purezidenti Museveni, ebyabaire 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 Libya tinkwenda ngu biije bibeho aha omu Uganda. So, ninteekwa kuronda omuntu ou ndikumanya ngu Purezidenti nayesiga. So ku okuba noyenda kwetantara ebya Libya, ogira ngu mutaano wa Purezidenti abe niwe yazamu? Yes. Haza mutaano wa Purezidenti. Then abantu ababaire baruhire Purezidenti bareebe omutabani nka musya? Niinyenda ngu akore ebintu bibiri ebimukumureebamu. One, naaza kukuuma purezidenti obutagira ekyamuhikaho. N'omuntu ou ndikwesiga ngu naakuuma purezidenti tihaine ekintu ekirikubaasa kumuhikaho. N'omuntu oherekyere ensi haza akahereereka ebihagaro n'ekintu kibi munonga. So tihariho omuntu weena omu mutwe gwangye orikunyizira owaakubaasa kukuuma purezidenti Museveni n'eiziina ri yaakozire n'ebi yaakoreire ensi egi n'ebintu ebi yaakoreire Africa n'ebintu ebi yaakoreire So ensi egi. President Museveni nomukunda munonga kugira ngu. Nimukunda munonga kukira n'abu abarikumurya. John, so ku muraye positioninge nk'oku mwe positioningire muti, abamwe nitutakuteekateeka ngu imwe mwine ebibaro byanyu. Tihariho bibaro byona oihireho nindoramu ideological disorientation. Ekyakabiri nindoramu okwebiiha because General Muhoozi itwe nitumukunda is a son of the revolution. Secondly, Nikintangaza omuntu kugira ati emyaka etano okatuteekaho ira tutandikire gumwe ati kwonka beitu nituhagira Muhoozi. Hati Muhoozi nimuhagira ngu abe president wa FUFA w'omupiira nari wa Uganda Musician Association. So ku oba nohagira Muhoozi kuba president kandi naiwe otandikire 2021 nobureminga bakuhagira Museveni. It is as if iwe nomuhagira ngu ayebembere golf club. Okuba naiwe if it is becoming president naiwe you have started early. So nyowe I think what General Kahinda Otafiire has done and Milly Babalanda because omu cabinet nibo the two most seniors abaizire aha kintu kinu is to create a, a distinction that goes slow because party you can create an, an internal revolt within the party. Kuba Sounds ezibaire nizirugayo omu omu bantu ba Muhoozi ni bimwe ebirikworeka ngu omugurusi ngu takiine maani ngu takiine ki kandi itwe naitwe nituhagira Muhoozi kwonka base ei turikwenda kutandikiraho ni okugira ngu tutandikire aha base ya nrm aha base ya President Museveni. Actually abaingi naitwe nituhagira ngu Muhoozi obu araabe bwa president either whether the president is still there and is still energetic why abe aine capacity y'okumweserera akaruuru here and there n'eyokumuguidinga ngu this is how they run state power. Now for the case of political parties niho nkwendera nkatunga chance. for so many years I've gone for political education classes here, Tanzania and elsewhere. The late Professor Kajagogo Karisoke, may his soul rest in peace. Ngu abe nashomesa Kyankwanzi. Eh, akaba natusomesa statecraft Kyankwanzi. Akaba akusoborra the difference between a state and government. The difference between a state and a political party. Now, most of our people in the NRM nibabikwata byona babivuga, babimixinga at the end of it all they get confused and think that the party is confused. Let me give you an example. Omurimo gwa any political party nka NRM plot 10 Kyadondo road is strategize for the mobilization of having an election and remaining in power. Maybe ebyo biteera omuri Omurimo gwa party y'ebyobutegyeki nibakweta movement. Party eyekushangwa Kyadondo Road eine ahari secretariat nokumekinga sure ngu baguma omu bwebembezi, baguma omu butegyeki. Ba obutegyeki nobugumamu ota? Obutegyeki noteekwa kubugumamu oriyo nomobilizinga nokumamu obuhagizi kandi obuhagizi bunu noteekwa kubumaintaininga from day one tokuburinda omu election period. Number two, government eyeri formed cabinet na other arms of government nizifomingwa party eyamara kugya omu bwebembezi. Obwo okumara kufominga ebyo tokubyama Okagira oti hati ekikuru amaizi gariyo nigaija, oti ebya sikaari reka road map ya 2022. Haa, you keep every start end of the election party emisebe erikugya aha drawing board mukamanya lessons learned. Nikyo okurorra obu twarugire omu karuru ka 2016 twagya immediately twagira ngu president Museveni ku arenda kwesimba what next? 2016 constitution negamba ki 75 agikize ngu aha. Ako tukaihemu. Twakora ki? Kuri twabaire tukapulaningira tukaihamu 2021, it would have been a campaign tool for the opposition. Okay. Aba opposition bakaba bajya kubesinga ahari ekyo kugira ngu aa muhindwire constitution. Kwonka party nka party ekakora strategy yagira ngu katukireete kara. By the time we come to 2020, 2021, Ekyo it is no longer an issue. Ekiniga kibe kyahweire omu bantu. Ekiniga kiba kihweire omu bantu baaba bakuringire. Kwonka nimwe mukaba nimwahungiza kwita. No problem. Mukaba abantu bakugira ekiniga. That is a different issue. Abatakukyenda of course abatakwenda Museveni bakaba bajya kugira ekiniga. Number two, obu twarugire omu karuru akahweire, kuri twarinzire ngu maawe emyaka etaano tekahweire maawe, ngu maawe ngu nahabwekyo we would not have won Kasese. You get my point? Kasese that only one district with 1 million people. We would not have won Teso. Tukata kuja kusinga Acholi. Tukata kuja kusinga Lango. Why did we regain those lost constituencies? It is because party ekaja on board as early as possible. What should we do? Sam Otada Sam Otada Kanoso oti niiwe vice chairman w'oku kwota tukorire eki tumara ngu aa vice chairman tuteho Oulanyah. General ogu owa Burundi General Matayo Kyaligonza ka ni vice chairman wa NRM Rukungiri kekagyenda Kasese kegyenzere Buhweju kekagyenda where are you ngu aa ngu ndi Burundi ngu ahaa obu oraba ori Burundi oba okiriyo reka tuteho oha. Bari omu nsi. So the party cannot sit back Nka nka church of nyowe ndi wa church of Uganda. Hati church of Uganda nibagira ngu aha ngu sabiti ngu yahwa ngu mugyende kurungi ngu tubugane Sunday endiijo. This is not, this is not church service. It, NRM nka party the strategy is perfect is spot on kuruga omu karuuru okagya aha drawing board okamanya lessons learnt okamanya ahabwaki waluuzingire Buganda okagistrategizingira If there is a question of the young people, if it is a question. Tingahuriiremu kutunguura abantu. No, entunguka, programs entunguka, egi ni section ya gavumenti, party nka party, NRM na chairman wa NRM kujya omu isaza X akatandika kugamba aha parish development model as if nuwe agiine kandi hariho state agents, government officials, hariho commercial officer, hariho community development officer, hariho CAO, hariho sub county chief, abo nibakora, n'abo nibakozi ba gavumenti. Now, but on the side of the party, because naakugira ngu party niyo machine eyekutaho gavumenti. Now, party can sit and say, Okay. we have scored, it's possible party neha, every financial year kuwa, party neha score card. So, Dr. I mean, Willis Bashasha, director wa NRM Implementation Unit of State House, naja kuruga na Prime Minister at the end of this financial year, bagire ngu mu section ya maize, We have twatupromisingire nitwenda kwakira ebihingwa So n'ebyo n'ebyo nimubikora? Ebyo byona nibikorwa ya my last statement on the same is kupinpointinga ahari aba NRM ngu bo batandikire kara kandi already aba Muhoozi bakatandika was is a, is a contradiction but most importantly ekintu ekyomugasho muno ekyokupikinga habwaki twine kubanza kumanya habwaki ebi zinu zizire kandi ekyo nindora otakukimbuuza kandi niinyenda kukigarukamu I want to, to, to labor Maybe, may- maybe, Because maybe, maybe later. hariho reasons habwaki endorsements zinu zizire endorsements zinu zizire kwihamu friction Oh. because friction enu some party members babe nibebuuza where are we Which way? are we in transition or not and remember people like Kahinda Otafiire aba bariyo nibagamba they, are- they know ngu gavumenti ekasita emara kumanya ngu the incoming president is so you saw what happened in, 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 in Kenya Okay. abantu bamazire kumanya ngu incoming president ni either Ruto or Odinga. Odinga it is no longer Uhuru Kenyatta even people cabinet secretaries bakatandika kualigninga towards those teams so Gov- it is gov- very dangerous. Government yagiramu paralysis. Yes, it is very dangerous for Ali. for senior people like Kahinda Otafiire to see Okay. and believe as if hariho transition eriyo neija amaraka ga transition gakaija Kare. Norbert Mao akagira ati itwe twagambire harimu transition abantu bakatekyereza ngu the next president is Muhoozi all of the sudden in 2025 President Museveni atamba on the ballot it will create it actually have created a bigger internal revolt than what is happening now. Webare omwami Turinawe John. Omwami Ali. Party egi ei turikugambaho NRM ni party yoha? Ni party ya yaitu twena kwonka eyatandikirweho President Museveni. Ahabw'okuba niinyenda kubanza ku nyowe amaziina nibanyeta Mutabazi Ali kandi ndi kansara aha omu tauni ya Mbarara kandi omuntu akunda movement kandi akunda n'entunguuka. Eky'okubanza party twizire nitureeba party ezaabaire ziri ez'amaani Waaza kureeba nka DP ekatandika nk'ey'Abaganda then haija habaho UPC eyabaire eriho eyabaire neyebemberwa President Milton Obote kwonka esaaha ezi zoona tiziriho. Ahabw'enki? Abazitandikire abakuba bazitandikire nibaija bazifuure ez'amaani. Waaba nooreeba Ow'ekitiinisa Obote obu yaabaire azaire za Bushenyi, abantu bakaba baza aha mihanda batandika bateera enduuru bagyenda nibeshongora nibeshongora UPC, UPC, UPC Everywhere, everywhere. Kwonka eshaaha ezi nimpamya ngu na na n'omu waaza kuronda omuri Mbarara omu nangwa na n'omu Western Region kuza kufunamu abantu ba UPC oza kufunamu nka bataano. N'orutaro. N'orutaro. Ahabw'enki? Ahabw'okuba tibarapuraningiire gye ekibiina kyabo. Ekibiina ku orikumara kukiteekaho, ni nk'oku waakora kampani. Niinyenda hati nooreeba Sky, Sky TV, dayirekita akagitandikire. Kyonka yaayenda kugira ngu abe niwe yaaguma naagimariirira wenka, abe niwe yaaba edita, abe niwe yaakora buri kimwe kyona. Nikiba nikimanyisa ngu Sky TV we direct ogwo gwe direct ogundi ka akurugaho ati Yaarwaire nari yaarwara ninga yaaza ki esafari. Yaaza esafari nikimanyisa ngu emirimo ya TV neeza kugyenda Kwemerera. Neeza kwemerera ninga teratambure gye nebaasa n'okuhangaara let's say ekintu nikibaasa kubaho omuntu afe kyonka ku akufa nikimanyisa ngu TV abandi nimuza kuba mutakumanya nku ekutambura oshange nyenkyakare TV egi yaarugaho. So nikyo kikureetera ebibiina bitakuhangara munonga bakama baabyo abakuba baabitandikire bakozire ki? Baabarugireho. So iwe nka Eki oyine nanyenda kubanza kusoborora abanya Uganda, nayenda kubanza kubasoborora bariyo nibatureeba aha Sky TV, Sky TV kandi bakutuhurira n'aha Radio 5. Nayenda kubagambira ngu General Muhoozi Kainerugaba nakisavinga kandi akiri omukozi wa gavumenti. Kandi omuntu weena atakwikirizibwa kurugayo kugamba ati nyowe nayesimba, ninga niinyenda kuba obwa purezidenti ninga obwa MP ninga nangwa n'obu bwakuba obwa kansara kwonka otasavinga omu gavumenti. So abantu b'eki bashemereire kubanza kwetegyereza bashemereire kubanza kwetegyereza ngu General Muhoozi Kainerugaba we akarugayo yaateekateeka enteekateeka yaagira ati kwonka nyowe nindeeba eminyeeto egi nk'oku ntambwire omu mahanga maingi, amahanga nindeeba abantu abaingi eminyeeto ebeesiibweho emizaano. Yaasharamu yaagira ati, Nyowe naaniinyenda kutandika kuhagira emizaano, sports and talents, abantu hariho abaana abaine talent, abakweshongora, abaana abakusamba emipiira na n'ebindi n'ebindi eby'eminyeeto esigaire kuba neetungukiramu. Yaija yaateekaho, nikyo waabaire nooreebera akajagararo kaija abantu boona eihanga ryona ahabw'okugira eminyeeto ekasapotingwa nangwa tukaza Kiruhura okwe twayiguraho na studio ya Kisongozi. Twasiga twagiteekayo omu maani ga Gen Muhoozi. So Tikiramanyiise ngu okuza kuteekayo studio egyo okagiteekayo kugira ngu ni purezidenti ninga nayenda obwa purezidenti. So party yaitu ya nrm obwire kaburahike niyo erisaramu ekagira eti ah Gen Muhoozi kwonka obwo nawe yaaza kumureeta arabanza bamucencura bareeba ngu yaazaho nabaasa kutwara Ihanga eri omu maisho ninga atware na movement ekibiina nka kyona omu maisho kandi kibaase kugumaho nk'oku turikukyenda omu myaka nk'enkumi itaano omu maisho. Kwonka Arnold misrepresentinga Muhoozi himself because he has spoken about the same. No. Ayegambire ati Eh, ningyenda ati gavumenti ya eh, kyonka eh, ah, ah, kyonka eh, eki nanye ndakugamba eki eki ah, no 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 Hati ekyo ku orikukigamba otyo kimanyisa ngu naabaasa kuba naakigamba kyonka n'obu nookigamba okuhenda eiteeka. Ahabw'okuba eiteeka tirikukwikiriza kurugayo okagamba oti ninza kwesimba aha bwa purezidenti otakaritayaringire aha murimo gw'okuba nookora omu gavumenti. Webare Mwami Mutabazi Ali. So nyowe eki naaba niinyenda, eky'okubanza twine kuba nitureeba ngu aba abantu abariyo nibaendosinga Purezidenti Museveni bo nibenda ngu bagume bari hariya bakureeba ngu nibarya ebitookye byabo, nibarya gye, mbwenu emotoka ziguma nizibesikotinga bari omu life egyo. Kyonka banga kuteekateekyera ekibiina Kyadondo, NRM eriyo neteekateekyera nibateekateekyera ekibiina ni headquarters. Kyonka obu bakukiteekateekyera baine kuba nibamanya ngu Purezidenti Museveni obu yaakuba atariho, NRM neeteekwa kukora ki? Kugumaho kandi erasitinge tugiteekemu amaani kureebeka ngu nyenkya NRM yakora ki? Yagumaho. So nikyo nkugirira ngu okumwendoosinga bakaba baine bamwendoosinga kyonka bamwendoosinga bagira ngu agumeho agumeho babanza basitama babanza bateekateeka actually nawe hati ekintu ekyo nakihakanisa ahakuba naagira ati nyowe abantu tindabatumire bariyo nibakora ebyabo. Tibakubikora nkaanye, tiinye naabatumire, tinkubimanya, so ninza kutegyereza akakiiko ku karaasitame akahango, obwire bwahika, then bagire ngu Purezidenti Museveni nitwenda 2006, nawe ku araikirize, naabaasa kwikiriza ninga yaaga kwanga kushaba. Bagira ngu twaba nitukushaba ngu 2006 ogaruke otukore ki, tukukuremu nka kandidate waitu, abantu banyarwanda bakuteerere akaruuru obaase kwebembera eihanga eri. Ali. Mutabazi webare kuba ori naitwe omwabazyo ogu aha Sky TV eiraka ry'abantu. Turiyo nituganiira enshonga abantu abarigireyo bakagira ngu Gen Museveni niwe barikwenda. Abantu aba noha akubatuma? Nibo bakwe nibo bakwetuma nari haine ekindi eki barimu? Bwanyima obutumwa obu nitwenda tuhurire omwami Arinaitwe Godfrey tureebe enshonga egi we nagireeba ata. Bwanyima y'obutumwa obu butarugaho. Sky TV, eiraka ry'abantu. ITV, eiraka ry'abantu. ITV, eiraka ry'abantu. ITV, eiraka ry'abantu. Sky TV. Eiraka ry'abantu. Nimbanza kusiima abantu mwena ahabw'okureeba Sky TV, kwonka nimbehanangisiriza omu kiro kikuru eki omu kya Christmas n'omwaka omusya ogwaza kutandika okwerinda kandi nimbaijutsya Covid-19 ekiriho n'Ebola ekiriho kandi n'oburwaire bwa siriimu bukiriyo nibweyongyera munonga so nimbashaba n'omutima gwona kugira ngu mwerinde omu kiro kikuru eki. Ninsiima munonga Sky TV kandi ninshaba abariisa, abahingi mureete ebirango byanyu, advertisements zanyu aha Sky TV. Nimbendeza ekiro kikuru kirungi hamwe n'omwaka musya gubabeere ogw'ihoreere. Nasiima Ruhanga munonga ahabwa Sky TV okwija omuri Kiruhura n'emyanya egyetoroire kandi nimpabura abanya Uganda, abariisa, abahingi okuguma kureeba Sky TV ahabwa puroguraamu zaayo nyingi ezirikutwegyesa. Nimbendeza Krisimasi nungi n'omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'eshatu ogw'obusingye. Nashemererwa okuba naimwe aba Sky TV kandi ninshemererwa n'amaraka gaabo n'emirimo yaabo ei barikukora kandi ninsiima Ruhanga ahabw'okugira ngu habaireho entunguuka y'amaani, amaraka marungi gaatuhika haihi n'entunguuka yaatuhika haihi ahabwa TV Sky. Nimbashaba ngu Sky TV mugume nimugihurira ahabw'okuba ni nungi munonga. Mukama abampeere omugisha. Nimbakiira aha Sky TV kandi ningireeba munonga ahabwa puroguraamu zaayo nungi nk'eby'obuhangwa, eby'amagara n'ezindi nyingi munonga kandi niinyongyera kubaijutsya nti endwara ekiriho eya covid 19 kandi nimbashaba kunaaba omu ngaro, kujwara masiki zaanyu. I call upon all the Ugandans in Lyantonde, Kiruhura, Kazo and the rest to keep watching Sky Television because of its nice programs. Thank you. Happy Christmas and a happy New Year 2023. May God bless you. Sky TV, eiraka ry'abantu. ITV, eiraka ry'abantu. TV eiraka ry'abantu twija n'ekicweka kya muheru kya puroguramu yaitu y'eishengyero. Eishengyero nituba turiineho buri rwakataano kuruga shaaha ishatu z'ekiro mpaka shaaha itaano z'ekiro. N'abaganizi batarikushushana, twine emirimo etarikushushana kwonka erikwetoorora aha by'obutegyeki, eby'entaasya n'emiturire y'abantu. Omutebeekanisa wa puroguraamu nk'obutoosha nimba ndi Boaz Tumwesigye. N'eriizooba niinye omu studios omwa Milton Nawe John n'owa NRM, Ntabaazi Ali n'owa NRM, Alinaitwe Godfrey ni kada wa NRM, Che Guevara. God, twatsigaza edakiika nkye tukakugira puroguraamu. Ku orikureeba ebirikugyenda omu maisho omu ihanga, discussion eri ahagati ya General Museveni na General Muhoozi Kainerugaba. Nup, FDC, NT bahunami tihaine arikwimutsya omutwe. Ekyo nikimanyisa ngu abantu hati nibahagira NRM boona abanya Uganda majority? Nikimanyisa ngu opposition ehweire amaani nari just bahunami akaruho hati wakataho noza kureeba waba shocked by ballot results? Ku twizire omu bwebembezi itwe nka NRM ekituyambire kuhitsya obunaku obw'emyaka ashatu na mushanju tukaba tukaija n'enkora nungi ey'okukwata kukozesa eky'okubanza kukozesa constitution nk'ogu John munywani wangye owa NRM oku yaanagamba. Kuhindura constitution kare abantu bakagira ebiniga bukiri kare. Bakarugaho bakeebwa tukiza kuza omu karuuru bakaba bayeberwe. Ekagabura topic endiijo. So ni strategy? Egyo ni strategy. So ku orikukwata egyo constitution wagyehitsya ahanda then ogaba oine sente. Ogaba oine sente. For instance hati wareeba nk'eihanga ririyo nirigyenda omu maisho kwonka tiriine gavana. So hati nikiba nikimanyisa ngu esente, constitution wagitaho sente then finally wagira. So gavana ku akuba atariho habaho ki? Haine abakuba nibatahisa? What happens? Hati noha orikuvunanizibwa? Deputy governor. Deputy governor. Hariho na board ya Bank of Uganda. Kashi ahabw'enki habaireho habaire hariho fuuru kuruga obu twaija omu bwebembezi? Then hakaba hariho fuuru nari bakozesa deputy wenka. Kwonka ahabw'enki bariya baabaire bariho bombi? So nikiba nikimanyisa ngu fuuru eine omuungu ogu arikukora okukira deputy. Na n'ebintu n'obu byakushoba munonga, weena nareeta omu ofiisi ye ofiisi yangye aine aine orusa rw'okwedifendinga. So ebi ebintu bishatu ku turikubikozesa waakwata sente, constitution na na n'amahe, hati ebi n'ebindi ebi waanongambira oti bitebeekane bishemereirwe naitwe? Nga. Bahunami. Eh, bahunami ahabw'obushoberwa. So abahagizi bo abanya-Uganda bo bahatiize bakarwara? Eh, bahunami one ekintu n'ekintu kyaitu. Abantu baaza kwebwa opposition. Eh, baaza kwebwa opposition kwonka ninkugambira ngu abantu tokabafundikira. Nari n'amasha goomire aha mutwe. No, no, nobaasa, nobaasa kubaka obugabe bwabo otuure nabo kwonka torihendera nabo. Ekyo niinyenda ngu okyetegyereze iwe John. N'ahabw'ekyo, ee, niinyenda ngu wakyetegyereze. Obunaku obu turiyo nitukozesa obu obugabe bw'okufundikira abantu, opposition. Ahabw'okuba eky'okubanza, hati turiyo nitugamba aha President Museveni 2026. God Karimu Kagamba na Ali turi ahari Muhoozi waitu. Niturwana n'aba nrm ngu murekye kutumeza party yaitu. Muriyo nimubinga abantu aha rusani? Yes, turiyo nituba titukugira ah nitubagira enough is enough, muriire mwiguta abamwe muri hakye kushatuka. Nore nori oku ashagire n'omu ntebe. Wanyetegyereza? Tugira ngu enough is enough, otashatukira omu studio. Wanyetegyereza? Oriya niwe atebeekanisa kuri entebe owa kamera. John John So tumugira ngu nyabura we John turi nawe yimuka mpora oze omu kitanda oze kubyama. Titwagira ngu irooko oshore aheeru oraare omu mbeho. Aa, imuka mpora ebi wariyo nibikumara. Waaza kushatukira aha rusani. Waaza kushatukira aha rusani, imuka mpora. Politics is not about kurya God. This is about service. Nk'oku kiti omu context ey'okurya because hati niinyenda kukubuuza, egi emyaka 37 mazima tushemereire kuba niturira amarwariro, niturira enguuto, niturira niturira obwegyese, niturira amashanyarazi, niturira nk'ebyo? God ekyamuhire n'okukigamba. John. Egyo niyo last chance obwire bwahwayo. General Saleh abaire nagambira abantu ba Greater Luweero yabagira ati murugye omu talk yokweta omu camps team General Muhoozi team General Museveni ebyo tibikubayamba mutegyereze resolution eya CEC. General Saleh ya guidinga atyo. Then what abakuba bari omu campus babasigara nkahi because ogu n'omuntu mukuru at least oriya n'omukuru we kandi ogu n'omutabani so what happens to those of you abagiire omu campus? First of all nyowe tindi mu camp yoona, nyowe ndi a student of I am an ideologue, nimanya ngu Kimwe aha bintu ebikusiisa political organizations is formation of cliques. That one I know. Factionalism. So You are not tinsobora kukora ensobi okaza omu za groups. Nkaja omu groups. Nyowe nimanya ngu President Museveni akiri president wa Uganda abakwenda kwesimbwa boona they are allowed tihaine owagizeibwe kusitopinga. I cannot say ngu so and so should wait nari aha buri omwe ayeyorekye because politics is perception. Oihireho guidance ya Salim Saleh obu emazire kubaho, Secretary General wa party ya retrievinga archives za decisions za Seeke za kiro and those decisions take precedence. Hati nomanyisa Richard Todwong aine agamaani ku Secretary General wa party General Saleh nagamba the lawyer he records. General Saleh, I mean, Takyenda murimo shi Richard Todwong? Richard Todwong, Secretary General wa party. Takyenda murimo. Is in charge, is the head of the NRM Secretariat. Nuwe akwahora all documents and all records of the party. He is in charge of the party. Akarugayo because wasoma kuba osoma constitution ya ya NRM nekworeka emirimo ya secretary general. Secretary general is at the level of a cabinet minister. Secretary general of the party attends all cabinet sittings every single Monday. Something that General Saleh doesn't do for information. So secretary general wa party ku arugayo Kwonka na discussing agenda ei no problem akwataire. Akagira ati party zegi ahantu tusitama nyowe nka secretary general kandi owakutekinga records ekacwamu that takes precedence the guidance of General Saleh is welcome and I indeed think ngu abantu basemeriire kurinda obwire oburahika President Museveni I am very sure President Museveni obu araba akiine amaani againe hati Ruhanga amutuhaire 2026 no doubt John hariho omushaija omwana w'eishomero nibamweta Agasha Daniel n'omwana wa college nagira ngu nsiimire John ogwo. Ngu really nowa nrm ekibuzo kyamuhire John nimuza kutekateka ngu opposition ehwireho nari ehwire amaani ahabwokugira ngu discussion eri ahagati yabantu babiri General Muhoozi General Museveni kwonka omuri Burundi abantu barahunamire bati baka surprisinga president abariho waaba noijuka akaruru ka Pierre Buyoya na na Melchior Ndadaye abahutu bakahunama washotu nibahagira Pierre Buyoya Baahunama na rallies bakaateninga rallies za Buyoya. Okuhitsya aha shaaha y'okuteera akaruru obu baateire Omuhutu mutaahi waabo Ndadaye kwonka akaba assassinated of course like after 4 months. Timukubaasa kuteekateeka ngu abantu nibahagira movement bakaija bakabashokinga aha karuru. Have you made enough research? Dynamics za the the za Buyoya n'akaruru ka ka Burundi akabaireho the why I think ngu turikusana na situation eri omu Uganda because Omu Uganda twine situation eyekwenda kusa nkeyabaire eri omu Angola in 19 no 2017. Angola Eduardo dos Santos akategyekire emyaka 37, obwire obu bwahikire yagira ati no I have my minister of defence kandi wa party yangye João Lourenco reka muhe obukama yamu anointinga to become the president. Of course akaba atakuruga omu family ye. Ekyakurasireho yamazire kuba president Yaabonabonesa family yaabonabonesa family ya including Santos. Isabella dos Santos yaayirukira Mozambique yaayirukira Spain yaagya na Portugal. N'ebindi Actually ebya Isabella dos Santos was the richest female African na hati nangwa. actually up to now around worth $4 billion. Omukazi we akaba naakora omu national airline yabo yaamutaho emisango bamuboha. Na Mutabani akaba naakora omu central bank, Bank. Filomena. And and ekyabaireho abantu bayetegyereza ngu it is not good okuba atahanyita side yabo it is not good a revolutionary who has served for over 30 years kugira ngu asikibwe any outsider. I also think that President Museveni Aronda. the immediate successor should be a member from the family, particularly his son General Muhoozi. I agree entirely, but statement ezikurugayo okahurira statements okugira ngu service delivery, it is as if Kare. It is as just briefly, it is as if okuba wahurira ngu mu state God anagira ati state yokuhaba obuheereza abantu ati bari omu kubahugisa ati bari babateire omu Kare. ruguzo kwonka yebwa ngu gavumenti teine bari omu endorsement teine ofisi ya gavumenti ekingire. Oh, thank you. Turi omu kukora na COVID, so gavumenti negumizamu nekukora kwonka party nka party sole purpose ya party nukuguma mobilization ekamakinga sure ngu ya planingira akaruru akakwija and I think the secretary general and the secretariat is right to think about the 2026 election. Omwami Ali turikuhendera. Imwe ninye ninja kukibuuza God imwe abakuhagira Muhoozi muri nk'abari omu kasiki. Kwonka eizooba rya party titwakarimanyire. Nimwenda kuguma omu kasiki kariya kanoshusha oti nk'oku King Charles obwire bwona nyina yabutwire nikyo kirabaho. Hati ekyo nanyenda kubanza kugambira Abanya-Uganda n'ekintu kimwe okworeka ngu twena actually abantu nka 80% abantu abakuhagira Muhoozi boona n'abantu ba movement. Abantu ba Museveni. N'abantu ba Museveni n'abagizi ba President Museveni. So hatiya actually nyowe nyiza mpagire gundi ya General Saleh okugira ngu turuge omu campus omu campus because all twena twena turi omuntu omwe. So ekikuru nitufa obuheereza okureeba ngu Purezidenti Museveni ku twamutaireho 2021 tukamuteerera akaruru kaitu, abantu bariyo nibafuna service delivery, abantu bariyo nibafuna obuheereza. Obuheereza bwo nitureeba ngu buriyo nibwija kwonka hati yaaba abandi abaatandika kuguma niba endosinga nibakora eki nibakora eki niba divertinga abanya-Uganda bakora obukuku ngu aah Purezidenti Museveni 2026. Hati abantu abanya-Uganda abamwe ebiteekateeko by'okugira ngu baze kukora baze omu politics. Actually kyine okugaruza abantu omu politics obwire butakahikire. Ahabw'okuba akaruru tusiiba kuba nitukagarukamu 2026. Hati sayizi k'okutandika ku endosinga Purezidenti Museveni, hati hariho niinyenda kugambira ngu akaruuru kakaba ka bizinesi. Abantu abaingi omu buruuru abaingi nibaba batakikora mirimo yaabo. Naaba naamanya ngu ku araatambure naaza kufuna omutwaro nainga emitwaro ebiri afune eki yaatwara omuka. Hatiiya ku orikureeta puroguraamu egi nikimanyisa ngu Abanyayuganda abamwe nibaza kuruga omu by'okukora batandike okuteekateeka kugira ngu eh eky'okumanyisa ngu kampeyini zaatandikire. So nyowe niteekateeka ngu eshaaha egi n'eshaaha y'okuraba kw'Abanyayuganda manifesito ya nrm ey'enkumi ibiri abiri na gumwe eriyo neeteebwa omu nkora kuhitsya 2026 obu turagaruka tukareba ngu ebi etukoreire nibirungi tukongyera tukagihagira ekagaruka omu power. Nyowe nikyo naaba niyo enteekateeka yangye nka Mutabazi Ali kandi niinyenda ngu abanya Uganda tugumizemu nituhagira movement Seka eraatutame ou eraatuheereze twena tumuze enyima kireebeke ngu movement yaaguma omu power ahabw'okuba ebi eriyo netukorera turiyo nitubireeba. Godi ekyamuheru omu dakiika emwe yonka. Ekyamuheru ninyebuuza ahabw'enki abarikwendosinga Purezidenti Museveni nibata eihanga aha bunkenke. Nrm eine structures, twine amahe, twine buri kimwe kyona, ebitongore byona bya gavumenti nibikora. Ekirikubareetera John, ekirikureetera abantu eshaaha egi okwendosinga Purezidenti Museveni omu mwaka gumwe n'enki? Nikiiha ekitariho ekimwe kugira ngu eki turikumwendosingira kandi ekirikwija kuyamba aha kuhindura oba omu mahe omu saviisi nari shi omu structures za nrm haine ahabaire haine ebituri nikyo turiyo nitumwendosingira nikyo ekirikureeta ekyo. Nikiiha ekirikureetera abantu mwaba bunkenke kwendosinga Purezidenti Museveni as if nikyo mwabaire muraganiise abantu omu kishangye eki? Eky'aha muheru Eky'aha muheru niinyenda kukwashuwaringa ngu Johnson nawe ekirikwenda kukwashuwaringa ngu oba mukora ki eki murikukora mukimanye ngu General Muhoozi nateekwa kuba ari aha aha ballot 2026 by all means ekyo niinyenda kukikuhamiza ekyo. Eky'aha muheru niinyenda kwendeza abantu abarikureeba Sky TV n'abaturiire aha Radio 5 nimbendeza Christmas nungi ebabeere ey'obusingye kandi nimbereza n'omwaka ogw'enkumi ibiri 23 gubabeere ogw'eihorere. Mwebare munonga. Hariho orenda kubendeza Christmas? Kutari kuhendera maybe kukwenda wishes. Uganda abantu bangye bakakoba abanyambarara nimbendeza Christmas nungi kugira muri ey'obusingye kandi eki nanye ninyenda ngu President Museveni sec Ninga gundi cabinet ya nrm kuyakutema ekagira ngu president Museveni agaruke nyowe nimuza enyuma yagira ngu bataho General Muhoozi nawe nimuza enyuma kwonka twena turi abantu ba nrm mukama abarinde rukundo egumeho. John, wandagarukamu ekibuuzo kwonka omu sekendi emwe nokwendeza abantu Christmas obwire bwahwayo. No problem. God yabuuza ngu habwaki endorsement. Muri aha pressure. I think obu nari obu ekyo kigarukiremu kare omu submission yangye tindi under pressure namworeka ngu when mukuba muri gayo groups ibiri within a party nihatekwa kugira omuntu oragira ati let the storm calm down ningira ngu ekya kuba General Muhoozi atararugireyo because abantu nabantu nabo omu party nibabuuza Are we for Muhoozi, are we for Museveni 2026? So ningira ngu abarigireyo bakaba bahikire kurugayo bakoreka because abarigireyo they are senior people. Sec member, General Kahinda Otafiire akaba ari omu Ishaka, Milly Babalanda, Minister of Presidency. Secretary General Tegungu. Kurugayo bakagira ngu as a party our stand is this bakaba bahikire. Nsiibura abanyayuganda inywena mwebare kuhuririza nokurora Sky TV kandi nsiima na management enu. Ahabw'okutuhostinga hanu na puroguraamu enu is a is a very good current affairs program kandi nimbendeza omwaka murungi please enjoy responsibly mumanye ngu January tutandikire omu school fees muraare kurungi. Webare omukuru turi nawe John, webare omukuru Arinaitwe Godfrey, webare omukuru Mutabazi Ali. Mwena abatuhurira titwatunga time y'okushoma comments zanyu ahakuba twarabanisibwamu kakye aho kwonka abantu nka chairman Kamu owa Kamarya, Omwami Mushabe Moses mwamuri abantu barungi okutuhurira. Nza kwongyera aha nshonga ezi Orwakataano esabiiti erikwija nituza kuba turugire n'omu Christmas. Naaba ndi Boaz Tumwesigye owa Mongolia mwebare abatuhurira Radio 5 mwebare tiimu yaitu aba camera, producer Farmer, Eric omu control room, Jordan mwena mwaba abantu barungi. Okuhitsya ogu n'omurundi mwekumire aha Sky TV eiraka ry'abantu Mukama. Sky TV, eiraka ry'abantu. Kwebaza abantu mwena ab'okureeba Sky TV kandi aha puroguraamu Education and Patriotism mutarugaho ahabw'okuba ni bingi ebi tubareeteire. Ori omuzaire, abaana baawe bashomire kwonka torikubaasa kumanya oku waakubaasa kubafunamu na munonga omuri ebyo ebi baashomire, ebyo byona omu puroguraamu yaawe Education and Patriotism.